ตุสนิกจนจติมิตรัยขนมกรรมวิธีสายจะพีสาขแม้ในสถานีวิทยุตรุตกแคตินิงเนียไปนี้เยอะขยมส้มกรุบอัญเชิญบางโอนจะรมเจ็ดหนึ่งปรายมดรวมตามด้านในกรรมวิธีเมียนดดต่อเติร์เชียประทับในกรรมวิธีคือมีติกาปรเมียนบรรทบสอบสายจากวักสังบังกาจมือโควิดดับประบุนจำนวนปีรอยปอนด้วยจุนเพราะจีจวนไตนิงบางปุ่งริกมกสัญญาเติร์กบ้านตะตัวจำนวนอุปถัมด้อยอาสันจมือโควิดดับประบุนบันกำมังตุ่มหนึ่งจำบัดจำนวนปรามรอยบันดาวเอิดเกิดทลายจูนดาวประจิจวนไตหนึ่งไอเลิกนี้ส้มกรุบอันเชิญบางปอนเกลมเจ็ดหนึ่งไพรมิดรวมตามด้านในการวิธีเมียนดอดต่อเติร์ตุสนิกจนจิตีเมตรัยขนมเลิกนี้แค่แต่หนึ่งตัวตัวบันกาจูอุปถัมปีติกรุงโฮจิมิงจำนวนปีรอยปอนดวงหวักสังจมโปมุกแคดหนึ่งดำเนินการจัดวักสังจำนวนมือรอยปอนด้วยสำหรับมุกสัญญาได้บานอัติเพียบเปวิลีจักโครงหนึ่งจับตังปีทั้งไงตีพร้อมดาทั้งไงตีดับพร้อมคล้ายกัญญาขนงนุกแคดอัติเพียบจักออยบรรดามูลฐานได้กลมปุงเมียนฮานิเพย์กระปุ้หนึ่งอย่างกระปุ้บรรดามูลฐานเมียนดำบันอุตสาหกรรมได้เมียนเจนกรรมกอสนักเนยปฏิจุลหนึ่งบรรดามูลฐานเมียนเพลย์ปลอมแดนเมียนจักรทวีอันตรจิตหนึ่งปลอมเตียงเมียนกาตำเนกตำนงดอกโดอย่างทุ้มเจียมวยหนึ่งบัดดามมูลฐานกราวแขดมุกสัญญาดำเนกาจักโรเมียนนักได้บานจักโดติปีนักได้เมียนอายุเจียงหกสปรามขน้ำนักได้เมียนจุ่มงือประจำกายสเตรเมียนก้อสเตรกงปุงกิ่งจำโกนโต๊ดนักปลักกรรมทั่วการเงียสัตว์ขนงอาชีวกรรมดกิ่งจุนนักปลักกรรมขนงวิสัยเซวกรรมปีนิจกรรมนักปลักกรรมในขนงดับบันอุตสาหกรรมดับบันเศรษฐกิจโรงจักรกรมหุ้นหนึ่งกสิทานในกิจประชุมตามบันไดออนไลน์ยกยอดบอลเปลี่ยนแผ่นกาจักวักสังบังกาจมือโควิดดับประบุนในขนงภูมิศาสตร์แสดงหลังขนงทั้งไงติใบไข่กันยะลูกวอร์ดึกตรงอนุประเทียนคณะกรรมธิการประชีจวนแคทจึงออกดักน้อมบัดดามูลฐานเตรตรวจปีนัดประสบสายจักวักสังเตรมุกสัญญาเตรมเตรเตตามกำหนดอนุวัตปัจจิกาวิทยาปรเมียนขนงริยากาจักวักสังนึงกรุบกรงเอกสารบรรทัดปีจักเรียบจอมบรรดาตีตังจักที่เนียสุวัตเพียบบังกาตบสกัดจุ่มงือตันเติมหนึ่งนู้เตรจูนปรเมียนดัลประชีจวนดังอมปีประเภทวักสังบานจักตุสนิกจนจติมิตรัยกันลองมอกมันตียาตจนปีกานังสังกมกิจแคตินิงบ้านจบสายลิขิตแนน้อมสดได้อัมปีกาจำนวนอุปถัมจมปัวบรรดาเนกปลักกรรมเมียนกิจสัญญาหนึ่งบรรดามุกสัญญาได้เมียนและคณะลุมบากครั้งได้อาสันจมือโควิดตับประบุนในขนมพุ่มในสาแคตตามระยะนู้เนกได้บานตะตัวจำนวนอุปถัมกู้เจียปลักก้อได้มันเมียนกิจสัญญาการเงียหรือหาวทาปลกอสิริได้บัดบังการเงียโดยเตยทวยจะตรัยสักสกคาพิบาลหรือเนยขนงดำบันได้บดกระทบหรือบังชบหรืออักษกรรมพิปันดาอสันตามสำนวนโปรบบรรดาสถาบันชมตะกิจดำใบบังกาตบสกัดอสันจมือโควิดตะประบุนจับปีดับรามทั้งไงหลังเตยขนงระยะเปย์จับตังปีทั้งไงติมุ้ยแค่อุสุพีชนำปีปอนมาเผยมุ้ยฮาร์ฮอตดาวทั้งไงติสามสับมุ้ยแค่ธนุชนำปีปอนมาเผยมุ้ยรอนเนอร์สลับจับเนยขนงภูมิศักดิ์แค่เตยหนึ่งกำหนดจำนวนอุปถัมภ์คือมุ้ยเลี้ยนปรามรอยปอนด้อมขนงมนุมเน็ตเนื่องจำนวนตายมาด้อมปันนอการในได้เตยบ้านอนุวัตคือเจียปลากอสิริได้บัดบังกาเงี้ยจมโป้บันดามุกระบาดด้อยคางกรอมประโมสำรามสำนอลเอ็ดใจลีแสงดักกิ่งจูนตำนิ้งตามประแต่รุ้งโมโต้กองปีโมโต้กองใบรถยนต์ถนต้นกร้อมปีต้นหรือโมโต้ดบเนกลกนดเนกลกไอวันตามจังจามพลื้อจวดจุลอุปกรณ์ประพรักขนงปะเตี้ยลกโดตัวตัดปลากอบอมเรกาเงี้ยตามกลัวซาปลากอในขนงบรรดาคริสตานอปรมเอกจุนปลากอได้ทวีกาในขนงคริสตานอปรมสาธิรณะได้จบกิจสัญญากาเงี้ยด้อยเมียนกาสมรจิตบรรชบกาเงี้ยปลากอเสรีขนงบรรดาวิสัยมโหบอาหารกาสนักเนติสจ้อกาแทตัวมสกเพียบวิสัยแทรักษาสมพวิวิสัยเซวกรรมวิสัยสมนองปลากอสีชนัวกาเงี้ยขนงดำด้อยจึงจำสัตให้รักษากาเปียปริเชอร์วิริวปกรรมจุลพลปลากอได้ทวีกากรมกิจสัญญามาวกาซีชนุลประจำทั้งไง
hạt riền cà nghĩa sạc bòn cà nghĩa đã trở bàn kê hạ thà chìa mà nụ vừa cả đòi khám miễn bàn thiên nhà rạp rộng sống cúng nơi khả nông bàn đà xa hạ kriết xa hạ có cửa xa ạ chì và cắm nâng các xì thàn nẹc bậc bó châm nuôi bậc bò rọt chân chúa nẹc lọc đố châm muôn đặc kênh chuôn tâm nính nẹc chùi lọc khả nông tù phá xá nâng bò là có khả nông xê và cắm đai miên là cà nát tội tạch bò là có nhờ biệt xâm nớ tới kênh nạc cầm mà thị ca bà chê chuẩn khống môn thường ngày thì xàm sập muối khai thân nú năm bí bón mập hầy mùi trong phố bà là có xì chân nú khả nông bạn đà mù lật thán cửa xa ạ chì và cắm trường miên lịch khách bằng chiếc vi mà chả mù lật thán bà là có đè miên tì lùm nớ ạ chân trái bạn đỏ xón môn thật khả nông khai tẩy nính trở ạ ạng thịa nía môn thua ai cả xá đam bây xôm xâm nơ rộ bọp chùm núi nơi cần lãnh dành tiệt cần lãnh và là có đai cầm phung xôn đặc nữ a chân trái rư bắn đắp ở xôn đồ chân ái bờ phriệp thiếp nâng sạch ở đây xôm rạch liệt đập rám rộ bắt kênh nạc mạ thị ca bà chi chuẩn khét đai bàn chọp xái nơi thang ngay tì mà phê phí khai cả đá cư chia sạch ở đây xôm rạch liệt đập rộng phí cho thang ngay tì xam sắp khai xế há rộ bắt kênh nạc mạ thị ca bà chi chuẩn khét bàn bờ phùng rít cả rần ấy đai bàn tờ trúa cả chuối úp vào thầm bạn đã bỏ lạc xe rời tiếng ớt để bắt bằng cả nghĩa nơi nông phù mê xa khét cứ sạch tệ bạn đã cả đời này để miền sách tựa tựa bàn cá chùm nuôi. Tôi xin được chuẩn cho tí mẹ trời. Anh vượt cảm về thí, bà mùi buồn bàn cảm ơn tình chăm bách bởi ít kịch lấy đôi xa hạ bọn cửa hôn bởi xe ní dù thịa Việt theo chùm nuôi bàn đà mùa lạc thán khu nông ca bằng ca tập xét áo xoan chùm ngươi COVID-19. Cần lòng mốc nơi kê nạc cảm ạ thị ca bà chi chuẩn khung hiệp thẳng xe đốc gà dầu bên chia ca rọt thán dù tháp hùm phía tì bàm bí bà xa hạ cá chìa mùi nâng xa hạ bọn ưu xa hạ cầm bởi xe ní dù thịa Việt theo bàn đầm nơi cá bà đào chún bàm rồi bàn cảm ơn tình chăm bách đợi ít kịch lấy xâm rắp ôi bà rò chuẩn đầy mình thẳng ạp hiệp lùm bạc lắng nơi khả nông phù mê xác bàn đá sở đốc gà dầu bến cầu nâng cửa rung tài nính chia mối nâng sở đốc đầm lái cư bì rồi hạ sấp điện đồng. Chờ rùm bà đào chuẩn miền và ra sân ếch Nguyễn Công Anh sân nón ca nơi dột bài dột thác phù mê phiệt tì bàm bí đầm náng thân nặng đực nốm xa hà bòn ưu xa cầm bà rè sân ní dột thịa Việt theo xa khá tài nình thân nặng đực nốm kênh nét cầm mạc ca rà xế mê tập phùm Việt Nam khét bạn chia ca dô thiê khét, kê nét ca mạ thị ca bà chì chuẩn sạc gò dấu bến cầu nâng cửa rống tài nình, nâng rốt âm nạch mù lạ thán khôn hiệp thẳng sạc gò dấu. Chia mối nâng xa mạ đấy, nâng phía rạc kịch cơ bố, rốt bác con tốp khôn nông kịch tỏ xú, bà chẳng bằng ca tụp sạc á xôn chùm ngứa COVID-19, rồi dạc ca còn lón dô thác phù mạ phiệt tì bàm bí, bán đợt nôm ông có phiếp cửa hốn rung chắc, cửa ổ vạch dô thác phù mạ phiệt nâng cho là ná bánh đá chì và cắm cao bì còn tốt. Bà mô bộ đốm rô bà phộp cầm lắng nâng xong phía rẻ ụp bà thấm chùi bánh đá mù lửa thán nâng pro chì chuẩn bằng cá tập sạch á xôn chùm ngứ chia môi nâng sử dụng tực bác chích mùi bốn cột đồng. Đói á xôn chùm ngứ COVID-19 bàn chía nơi khôn nông bì thi bà chùn ẩm nói dô thác phù mùi phiệt tì bà mù bí nâng đầm nàng xa hà bòn ưu xa hà cắm bây xin ni dù thịa Việt theo còn tế bà đoàn ổi đập cửa xa bà chỉ chuẩn đầm nàng nơi bàn đà mù lửa thán chùm nuôn ẩm nói đè nơi xe xa cứ bà cầu ổi kê nét cảm ạ thị ca bà chỉ chuẩn bàn đà xa đốc cửa bàn tỏ tổ tùa nâng bà đoàn ổi bàn đà cửa xa tam bàn chí đè bàn mù lửa thán phí nít thịa nia trời múc xa nhà chùm nuôn múc ổi bàn đà mù lửa thán lột xe Nguyễn Thị Phú anu prathien kê nát cam athika prachichun srok gò dấu bán thleng om no akun chum puoh mano san chetana nung ka chu prathom robos kong komlang prodap avut yothas phumiphiek nung banda achivakam kong tuop ban ruom sok ruom tuk chimuoy nung banda mulathan khnong phumesak khet tei ning khnong ka ngie bang ka tup skat ason chumngue nung chuoy prachichun dai mien sthanaphiep lombak thleng yobol neu pe prod chun varasanei ek Nguyen Kong An ban oy deng tha ระยะการคังมุกนึ่งบรรทออรวมดำเนินใจกลุ่มเล็กการลมบักนึ่งจุอุปถัมภ์รถอำนาจมูลฐานนึ่งปราจิจุนขนงการเงียบังกาตุบสเก็ตอาซอนจุ่มงื้อช่วยมูลฐานฉับเวอร์สลับหมอกเพียบปรากฏได้จิตไม่จำเริงเศรษฐกิจสังคมรวมนึ่งตูเตียงประเทศกอมจัดนึ่งกัดบรรทอยอาซอนจุ่มงื้อตุสนิกจนจิตติมิตรัยกันลองหมอกทำไมนี้ នៅមកចាំដោះសុខាភិបាលស្រុកតិនចោបានចាត់តាំងទទួលប្រព័ន្ធអុកស៊ីសែនសុខាភិបាលសម្រាប់ព្យាបាលអ្នកជំងឺកូវីដ-19ចូលរួមមានវត្តមានរបស់លោកត្រឹងវង្ជៀងអនុប្រធានគណៈកម្មាធិការប្រជាជនខេត្តប្រព័ន្ធអុកស៊ីសែនវិជ្ជសាស្ត្រនេះដែលមានទុនវិនិយោគសរុបជាង1កោដុងដែលឧបត្ថម្ភដោយក្រុមហ៊ុនភិគុនមានកម្រិតដងធួងហាថ្លៃយោបល់នៅពិធីប្រគល់នេះ
Lục Trần Văn Chiến, Anu Prathien Kanakamathika Prakichun Khet, và chữ bọn ní đâm rời ca oxy-sen về chất xác, đâm bấy phía bàn nạc chùm ngư COVID-19 miễn cầm rực cập bùa, ca prát đọc oxy-sen, prapen osamon sông cót, nâng miễn ca cắt bàn thói chi trần. Đối chân này hơi, xâm nôn bố mà cha mà đối sọc khá bị bà sọc tần châu, bàn thói bị tờ tuột bàn prapen oxy-sen về chất xác hơi, xôm đặc ôi đâm nơi ca chi bàn toán, nâng prapen prakop đôi prasat tập hiếp, đâm bấy ruộm chùm náy khăn ông ca phía bàn nạc chùm ngư COVID-19. Đói cắt bàn thói bì ca vì vốt bè bùa thường thường ngô, có đối chìa hà nì phấy bạch bằng chìa vứt rồi bà nét chùm ngư. Tôi sẽ nịch chuẩn cho tí mẹ trầy, thay ngay tí mối khai cắt đá rốt thà bị bá ban chọc xài sẽ kể đầy xâm rách lê khóc sắp rầm bấy. Sẽ đây âm bì cô nịu bài mùi chùm nguồn, chuối nhạc bà lạc cắm nâng bò chuẩn miên sản nạp thiệp lượng bác. Đói rung ở tế bốn này ở xoan chùm ngư COVID-19 chia mùi nâng xâm rách đấy, đâm bày bò chuẩn xâm mặc chạch bầm rớ. Kể nét cà mạ thị ca bò chuẩn khôn phước mình sẽ lục dương mình cháu, ban đợt nóm bánh đá ông ca mà hà chuẩn, nâng cơm COVID-19 xa hạ cúng. Cho tới phùm nị mùi nị mùi, chùi bàn đà bà rò chì dũng trơ bàn chùm nuối, rì ca bà rò miến xâm rạch lệ khật nám, đâm bay bà rò chì dũng tụt tùa bạc chùm nuối ụp thấm, đâm bay đọc ra chì vào phiếp, bù phía chì lòng cạch đâm nạc ca lũng bác nơi ở xoan chùm ngư COVID đắp bàm buồn. Trong cối này càng về thì nịa bình, nhờ khi nhóm xôm cực ảnh chướng bằng ồn cho đồng chết nâng bảy mất, rướng tạm đàn bọt dầu cá, đâm bấy bờ cho dũng xa mặt chạch bầm rỡ, đôi nẹt dầu cá quang khải anu vót miệt đốt to tầy. Đọc bọt bì sót khăn ông rì giác cá thư vư lì khách nám, chi chân nhạc rì cá. Rì cá mần cực ruồn bổ rõ miến, bánh đá o rì giác cá lì nứt xâm rạch lì khách nâng dịt dào, đòi hẹt nú chi liệt ô cá bánh đá thường ngày bình chết tì bì cả nhá. Cái nạc cà mà thị cá bà chỉ chuẩn khung phước mình, bán đợt nôm còn còm lắng bà hèl mà phải nét, chót tơ phùm nì muối đâm bay chùi bà rõ chỉ chuẩn. Các cái tình nguyện viên. Bán đá dự tử chuẩn xa mặt chết cà mà phị bà rõ bà phùm, bán chót tơ chùi bà rõ chỉ chuẩn khăn ông cà nghe chót chú mô rì cá. Lớ mù là thân nú thiên nia oi cà nghe bàn tò xâm rạch trùm trấu tam mục sở nhá, thiên nia cực cồn bò rõ miến. Đâm bấy bê sở rập ai cà xá, khăn ông cà nghe bì nít bàn phít bà cọt. Chá bì bê là miến, xoay cà đầy xâm rạch lê khọc sập phẩm bấy rõ bò rọt thà bị bán, bán chọp sai khăn ông phù mê xa khung phước mình. Miến xa sập mục sở nhá lột chân nô tội tác, trở bàn bì nít xâm rạch, tò tùa chùm nối bì mùi liến bàm rồi bòn có bản tế tam ca thừa sức tế, rồi bác kê nạ ca mạ thị ca bà chỉ chuẩn khúm nìa bạch bánh, nơi mùi lạ thán nguyên bà hẹp bà mùi rối chạch sập mục sở nhá, nét bà lạ cầm sở rí, nâng mục sở nhá mùi chùm nuốn, đáy miên lạc khả nạp xến, đáy chuộp lùm bác đòi ở xôn chùm ngư COVID-19 bà buôn, khả nồng nút mà nút đáy chuộp lùm bác bà mục đồm tràn bòm phót nơi phúm bê buôn. Dân cư trên 54 á, tổng rồi chỉ chuẩn nơi phun bể 4 cư miến phẩm phí rối xôn buôn cửa xá, chia môi nâng xa mạch chức cư bầy bốn xôn rối phám xa mạch chức. Rì ái châm nguồn mục xa nhá bàn phí nít tam xa kỳ xâm rách lệ đập phám, rồi bó kê nét cam thị ca bà chỉ chuẩn khát, cư bà hẹ buôn rối hạ sập mục xa nhá. Bà chỉ bắn cư phun bể 4 công phung chặt tăng ôi bà chỉ chuẩn, cho chá mốt bực ní chia xa rà vốn, bán thư vơ lệ khách châm nguồn mùa rối xam sắp lệ khách. Thế ngày ní, thiệt rắn, bò chuẩn bàn rì cá, cứ chi nạc lột khí nốt, nạc thua chiêng sầm nóng, nâng nạc chuyên đố tam chẳng chạm phớ. Tam cổ cá rồi bò kê nạc cà mạc cà bắc, nâng kê nạc cà mạc thị cá bà chì chuẩn khúng, cứ phùm bàn bà mộp đồm rủ ruốn, thua bơ lịch khách, đâm bày bò chuẩn bàn tờ tùa đòi chắp bầm phật. Bê đại bán con cầm lắng khăn nông phùm, chuối khăn nông cà bò cà rì cá, cứ bò chuẩn trệch ó dàng khăng. Khi đến đây á, bé từ đào tỉ ní khi nhôm có bàn trụ bọt thấm bị cướp làm đập nát rốt âm nạch mùa lửa thán, sẽ cầm mà phép co rồi lún rồi ha. Tạm khi nhôm cứ rốt dục chật tục đắc đò bò chuẩn, khi nhôm rung phớp chật nà. Trước khi mà có chỉ thị 16 thì cũng... Muốn bê miền xa ra cho lịch đập rồi muối, ca nghề khi nhóm cư lục khi nốt, bằng tóc bị miền xa ra cho lịch đập rồi muối, cư mình bàn trình phất bị tiền. Mình tự thừa vậy, bàn chia chi vào phép co lục bạc, hẹt nụ hối bà sinh lịch khách khi nhóm bàn tự tuốt, cư khi nhóm rịch rì nà. Miền bác đó xa ra chi vào phép, khi nông bê đó lục bạc nì. Sách đầy xâm rách lịch học sập bằng bấy, rõ bó rột tha bị bá, chú bó thóm nẹt bà lạc có. Nâng nẹt bà lạc có đại chuộp lũng bác bởi ở xoan chùm ngữ COVID-19. Ní cư chìa bàn đà cô nữ dụng bá chú bà thăm bà tuấn.
នេះគឺជាបណ្ដាគោលនយោបាយជួយឧបត្ថម្ភផ្ទាល់ធានាសន្តិសុខសង្គមហេតុដូច្នេះប្រជាជនត្រូវសហការមកចាត់ជាមួយនឹងមូលដ្ឋានរៃនាមឲ្យបានពិតប្រាកដដើម្បីប្រាក់ចំនួនឆាប់បានដល់ដៃអ្នកដែលបានទទួលដោយឡែកការចំនួនប្រជាជនរៃនាមជួនលិខិត របស់គណៈកម្មាធិការប្រជាជននិងបណ្ដាអង្គការមហាជនឃុំហ្វឹកមិនបានជួយឲ្យរយៈកាលបញ្ជូនគោលនយោបាយជំនួយដល់ប្រជាជនបានឆាប់រហ័សនិងទាន់ពេលទស្សនិកជនជាទីមេត្រីកម្មវិធីផ្សាយជាភាសាខ្មែរនៃស្ថានីយ៍វិទ្យុទ្រទស្សន៍ខេត្តនេះនាពេលនេះសូមបញ្ចប់តែប៉ុណ្ណេះសូមថ្លែងអំណរគុណទូរទស្សន៍ជននិងប្រិយមិត្តដែលបានយកចិត្តតាមដាននៅកម្មវិធីនេះ សម្រាប់អ្នកខ្ញុំនឹងអ្នករៀបរៀងនៅកម្មវិធីនាពេលនេះសូមលាដោយមេត្រីនិងសូមសន្យាជួយវិញនៅក្នុងកម្មវិធីលើកក្រោយទៀត